Beli, apa, Beli? Arah kéné-kéné gén gén di kurenan. Apa sing ada di paon to? Nasi sing ada, kopi sing ada. Tiang kondén ngarit, Beli. Pipis tiang sing ngelah anggon meli baas. Kéngkén mun, Beli? Men ning ibi Nyai di umah ngéngkénin Nyai? Sing megaé Nyai, sing maan pipis? Men Beli, Beli ngéngkénin sing megaé? Ini kan umah waké, jelas waké sing megaé, Nyai né megaé. Nyai nak pasti munyi Nyai. Arah Nyai nak kéné-kéné kan. Beli, da magedi, Beli. Arah Nyai, apa sunan munyi Nyai? Beli. Arah waké kal matajén malu. Beli, sampunang kalahin tiang, Beli. Beli. Mé, yang jak ketek mulih, Mé. Nggih, panak Mémé ba teka. Lihat, lihat. Mé, ada jelék kéto semu, Mé. Sing, Mémé sing apa, Dék? Wah, Mémé bogbog né. Pasti gara-gara bapak yo. Bapak nganu ayo, Mé, yo. Aing. Bogbog Mémé. Eh, kéné, Mo. Ganti. Ganti ké mana baju, Mo? Eh, binjep sing ngarit, Mé. Yang ngarit yang jak ketek milu nah. Ajan, Mé, yang milu nah. Ayo, ganti baju malu. Dék. Dék. Mai ko dah bejep. Malu. Tapi, Mé, arita jep sampin Pak Doger padang, Mo. Nak kal bayah koné jak yu. Jak Ketut nah. Tut. Tut, mai apin malu Mbak, Tut. Yang, Mé. Apin Mbak, Mo. Yang kéné. Arit padang, ngomong sampin. Nah, cor ya. Mana jemak, Mo, Tut? Dak. Tut, Tut, apa ditu masangketan? Oh, né misi kéné to, kaping. Coba. Mana mau? Mau, Tut. Coba. Dadang, Mbak. Dadang nah. Nah, berangkat, Mbak. Nah. Aduh. Panas dadi nang, Mbok. Mbok nak ditu malu membon, Mbok jak nuk tugang né. Ih, kaya sing nyak né. Masa Mbok jak didi dini megaé. Yang dini gén nulungin Mbok, ke dalem, Mbok. Anak mula suba tugas raga nulungin mémé, apa buin idup raga pas-pasan kéné, Tut. Ajan, Mbok, yo. Mana? Dak. Tapi, Mé. Ada apa mudin, ada? Mau mudin sanjo né. Karena makin mulih abahnya nak sampin Pak Doger padang nah. Nah, Mé, nah, Mémé malu nah apa mulih, jep yang jak Ketut ngaba. Nah, Mémé padang. Sing sandal kéné no. Nah, apa? Nah, mulih apa, Mé? Nyana di mulih ingetang beli baas nah. Nah, Mé. Sing lah baas. Nah, ada, nah, nah. Apa, Mé? Dadah, Mémé. Cuma muntuk kan kok. Ya, Tut, mulih, Bu, yuk. Nah, kalau Pak Doger malu. Ingetang nyana mbok ke warung nah. Nah. Ya, Bu. Swastiastu, Pak. Eh, swastiastu. Swastiastu. Pak, tiang niki ngajak Ketut ngaba padang, Pak. Anggon sampin Pak Doger. Genah ring diku, gak? Gak. Nggih, nggih. Mriki, Pak. Nggih, nggih. Niku samping, samping. Nggih, samping. Oh, mriki dumun, mriki, mriki, menék, menék. Terus yang menék niki, Pak? Nggih, dados, dados, menék, menék. Sampun, ya, menék, menék. Nah, mapan jani gék sampun Bapak padang ya. Nggih. Pasti kenyel ya, tawang, makan ikan, ikan. Nah, ini jani banget, Pak, ini. Terima kasih, Pak, nggih. Nah, nggih, Pak. Pak, kalau lanjut, lanjut, bagus, bagus berita. Baca napi nika, Pak? Berita napi nika? Tahu. Bisa apa ningalin apa nang rusak yo, yo. Cek sing ningalin gelap no. Mau tiang kenapa, Pak? Nah, kalau agak badeng amlo kayak badeng. Daki deh sih. Mbok orang badeng. Coba, coba. Pak, Pak kan nganggon kaca. Kaca selem niki, Pak. Niki buka malu mara baca korane. Oh. Kéngkén, Pak, tulisan, Pak. Banyak putih. Kéngkén, Pak, bukan saya, Pak. Putih asli, yo saja. Hebat gak deh. Ada nama kita Bang Pak Pipis bener tuh. Bagus ya, Ti. Nah, meh 2000 aku beli. Makasih, Pak. Nah, mulih, mulih, ini subuh. Oke, Pak, Pak. Ah, mulih, mulih. Ya, suksma, Pak, ya. Ya, suksma, suksma. Mawali, mawali. Ya, Pak, tiang pamit, Pak. Tut, Tut, Ketut malu nah, mulih nah. Kak Mbok kalau ke warung, mau beli baas, ngajak beli taluh. Kadang-kadang kan, Mbok. Nah, ada-ada di jalan, Tut. Nah, ada-ada di jalan, Tut, nah. Ada, Mbak. Mémé, Mé. Mémé, ngidi coba pis nong, Mé. Mémé sing ngelah pis, Mang. Mémé anggon meli baas gén kuangan janiné. Apa Mémé anggon meli baas? Terus kéto gén alasan Mémé demit gati ja panak nua. Saja, Mang, né Mémé kondén ngarit né oto. Mémé sing ngelah dompét. Pokok yang ngidi pipis jani. Pan, ya baru saja sih udah diorain ya, beren Mémé sing ngelah pis tuh do nak maksa, Mang. Ih, pokok yang ngidi pis, lén sing bang pipis nyak masuk mani yang. Nah, né pipis mbok gén malu anggon né. Cang ngidi pis. Kan kija sa. Kamlali. Nah, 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 nah. Apa maan moné né meli makeup kan sing maan wah. Pak kanggoan nak to pipis maan uli ngarit to. Bo, bo, bo. Udah ngomong, Bilina ngomong aja ngelah mbok kéné. Bo, bo yang kamlali malu. Dék, dija maan pis, Dék, adi monto liun. To yang nabung di lemari né, to pipis upah ngarit né. Gara-gara Mémé pis Dedek majemak jak adik no. Maaf nah. Sing apa, Mé. Li. Apa? Beli kal kija, Beli. Arah ada urusan nyai ya. Beli kija, Beli. Arah ada urusan nyai bisa. Beli. Beli sing taén ngoyong jumah, Beli, Beli sing peduli cak panak Beli. Arah nyai pesunan munyi di lemo nyai ya. Beli. Panak-panak Beli, Beli. Nah nyai ngurusin bodoh nyai se ngengkenin sih nyai di kurnan, Beli. Sing taén Beli terus magedi, Beli. Ini ku hiburan awak ni magaé nyai sing taén magaé. Ngijak Beli ngidé pipis, ngidé kéné, ngidé kéto. Ibu yo nawang kéto nyai mai malu abo pipis to mai. Beli, do Beli. Anggon meli baas apa? Banyak nai tunga atone mani, mani tunga ni jani, jani truk kan. Mai apa, Bah? Magenep kaji ning alin pipis. Nah, ane pipis. Ayo nyai ditu. Nah, ngeling coba ditu nyai ne. Yang penting wake ban pipis. Ini siap wake bu menang pang pitu ne. Jani kita. Beli. Nah, ngeling coba nyai ditu, mesti mati. Beli, beli, beli. Tabrak nyai ya. Pakai aja, Mémé. Sama masih saya. ada cowok ganteng. Banyak. Ih, ibaratnya si Ragelan. Awak suba ngelang-ngelang tato. Iya, dia balap dia si Ragelan. Alah, alah, mendep, mendep. Kalian aja. Jah, padahal jegég. Lu agak mulai deh, cai aja. Cewek kamu. Iya, cai itu masih cai. Cai. Eh, kok mendep? Payu pasti malingin né. Nah, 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 payu coba payu. Nah, nah, semangat awak kéné-kéné né. Jadi malu, baju apa kamu yuk? Oh iya. Sama baju jelé. Kalau lah wangi jelé. Nah, tenang, tenang, awak yang manggil baju. Jadi awak kan ini mah. Nah, nah. Lu deh. Udah bocah di dégé nah. Udah. Apa sama dia? Iya, ayo. Pilihin suka baju mang tuh. Pilihin betul. Ada nak ibu jegég, ibu lecet kan cocok. Eh, jelé-jelé itu, jelé-jelé. Tuh, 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 itu dia bagus tuh. Ih, tuh. Wah, seksi nih. Nih kan, bagus sih. Coba tengok dulu. Nganin né kena. Bagus sih. Nah, tuh mau cocok tuh jadi saluk. Nah, nah. Jadi saluk. Nah, kan. Ibi sah. Oh, aja. Nih, kéné baju. Nah, itu kan bagus. Ih, ketat nuah. Nah, tuh gitu ya. Bagus nih tuh. Tuh, bagus. Demen ya, nuah. Ih, kita ngomong di mana-mana kayak mati. Best, best. Nah, yang nanti baju ke malu nah. Nanti malu, sebenarnya kan saja. Aduh, kéngké jani né Komang sing teka-teka, Ben. Nah, nah, malu nah, Tut. Tolong antiang Komang tuh, kéngké. Nih. Nih, main, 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 main. Apa sih, Mi? Adi kali jani nyai baru teka, hah? Ijo nyai bibi. Apa sih, Mi? Ngorahang melali kalau ke taman ngacok. Eh, dingehang mémé. Suud lali ngajak jelema sugih-sugih to, to nah. Ma, apa sih, tuh nak lajur, Nyai? Bang, apa nak matimpal adan, Mé? Nak matimpal, nak matimpal. Ngalih-ngalih tuh timpal né bagus, gitu. Ngajak-ngajakin Nyai nih sing-sing melali ke taman cara cabe-cabean. Eh, Mé, mau ngomong nih, Mang. Yeh. Heh. Tuh juga tuh, Ayuni ajak matimpal tuh. Mémé nak Luna ngomong, Bang, ki nak matimpal. Mémé nak Luna protes déwék. Ngadian ké milonin né besik né. Ayuni ajak matimpal. Beli. Oké, nih. Beli ngéngkénin kali jani mara mulih. Men nyai ngéngkénin koné pulas kali jani. Ngantiang beli, beli, beli. Orang nyai kali jani, beli, baru teka, sok peduli ja awak nyai. Beli dulu. Arah waké kal pulas malu nyarah kok. Tut, mémék sing lah bahas no. Beb gén jani selo jadi durin umah. Kanggo apa? Nah, kanggo umah yang seduk gati, Bu. Aduh. Yuk, yuk. Ini mémék nu gelem, yang ke ngebet selo nah. Aduh, duh. Nah, Mek. Yuk, main, main, main. Ada, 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 Mek. Nah, ini nih, Tut. Ih, cenik gati no. Ada no, Mek, cenik-cenik gati. Kanggo apa nyandang tuh néné, Tut? Nah, nyandang-nyandang apa sih, Mek, ya? Dalem tuh, Mang Sari sing man. Muda nu masuk, Ben, yo. Nah, kanggo apa monto dah? Sing aduh tuh buéné. Bo terus sak kéné bed. Anggo dalam nasi kéngkén cang sing kelone. Oh, dini, dini. Oh, dong. Udah, yuk. Yuk, jani yang sep neked jumah langsung. Ngajeng langsung, yuk. Ya, Mek. Mé, Mé, itu sih lakon penon mémé né. Apa tuh, Mé, sing ada apa? Apa ini putu klek-klek? Tuh, ditu tinggalin di paon metekep tuh. Ijan, ijan, Mé. Tuh, metekep tuh aja kéné. Tekepan nasi. Eh, Mé, Mé. Né kalkulek, né kalkulek, selo-selo deh, né kalkulek. Ini silu deh, udah nih. Ih, bagus ini, Mama. Tapi kéné ya, selo senawan aku kan ngebet. Oh, apa nih yang nanya? Aduh. Eh, itu nih, bener-bener. Aduh, Mémé kenyang, apa? Bet aja kedut. Ngalih ki makanan lén, Mémé tiap hari selo ki pakan. Aja, ayam goreng ké, apa ké? Masa kita kéto dogén? Tuh, Bapa tuh takonin mo. Bapa nak sing ngelah pipis, Mémé sing ngelah pipis apa? Arah kéné-kéné ki jumah Mém gedé, Mang. Aja. Saya lah sanjo no. Mumpung ada cewek-cewek aja lewat nih. Aduh. Iki bagus, Dik. Ada nama mungkin. Oh, iya. Jauh, jauh, nih, nih. Ini apa nih? Lagu dia bikin bahasa itu. Jauh, ini, teman jadi. Ini lirik, Mang, ini baru lirik kan dah. Oh, apa, apa, aduh, aduh, santai. Ya, mungkin ya. Ya, ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, mulai. Di sisin pasih aku merasa bahagia. Di sisin. Eh, stop, stop, stop. Apa sih? Nah, enggak. Dibék sajan. Ih, kok kenal gak? Beli nang dia. Iban, ngajak melali. Yang tuh mau ngomong, yang tuh sing demen ngajak beli nang. Galak ganti. Itu nan. Sing nawang tuh, ada nak dulu bilang. Dia dicuek aja. Iya tuh nan. Tuh ada nak uli dulu rumah. Yu ngora demen jak yang, kalau yang sing demen jak yu nawang. Lamun yang megelan jak yu tuh yo. Is, masa yang terus nagih ajak ke kéné nawang, ke tegal. Harusnya kan yang tuh ajak ke mall, sing tuh ajak ke tegal. Is, ndak level. Adi ngebet gati jak Iban yo. Is, sing nawang yang. Ih. Ya, ya, gék, mulih gék. Ja, mulih ja. Bad mood yang. Wah, ya. Masa tolak ci Musa aja, Musa di jo yang mau tolak. Ya, aku cai kalah aja nak luwung. Is. Ah, santai gantian nyana nak neket. Baik, baik, ya, munyi-munyi dogén nyana ci. Ya, nyana awas nih sing. Ah, awas, santai. Cek kati ci bakat alu tuh yo. Oh. Cek kelalungin ibu dini kan nih. Nah, awas sing nah. Nah. Oke. Yuk, yuk. Yuk. Bubar dulu ya. Ya, bubar aja. Ya, bubar aja. Gas, enak. Tapi ada timpal-timpal Bang Iban tuh bisa ngajain nanya. Anak bin kuan kena presentasiin ya. Buat di nih, di nih yang. Ih, kuati awak belajar gitu-gitu. Kuati. Pang man nilai no, nyak sing man nilai. Tugas apa sih tuh? Nih, tugas bahasa Indonesia tinggal nyak aneh tuh. Api kan cek-cek. Iya. Sing penting tuh, sing penting. Penting ada Yun. Ih, awak ada urusan nih. Kija sih, kondisi suut, Yun. Pilih kéné mulih gén masih ada Yun ketemuan mah. Aduh. Ampura, ampura, gék. Gék, sing ada kenapa? Sing ada, Bli. Ya, ampura, ya, ya. Sing apa? Ini main malu negak, negak. Gék, bisa seken sing ada kenapa, Gék? Seken beli, masih cuma ulung tebedik tuh. Oh, gitu. Nyan ada Gék ada tumben tepuk beli. Mang Sari. Uling dija, Mang? Uling Menega. Uling Menega. Eh, yang Agus uling Daun. Daun dija? Daun Setra. Daun bercanda beli. Seken, Mang. Daun colek-colek. Nah, Mang. Sing ada nak pedih beli negak di samping Mang ini. Sing, nak yang sing lah tunangan masih. Beli sana pedih. Sing, Mang. Beli nak cuman lali-lali kan di. Masa Mang juga kéné sing ada ngelah tunangan? Dija yang beli nak yang jelas. Kan bagi beli Mang jegég. Nah, mun tua gén misi gombal-gombal beli. Nah, sawiréh Mang sing ngelah tunangan, dados beli ngidih nomor WA Mang. Anggon apa? Nah, nyén Mang iraga kan baru kenal. Pang raga kenal lanjut kan nyidang beli nge-WA Mang, gitu. Dona grogi beli, tak ngomong kéto gén grogi. Beli kan tumben nepukin nak jegég cara Mang. Dados nika beli ngidih WA Mang. Dados beli. Sampun. Kuda, Mang? 081. Nggih. 222 354 005. Nomor sira niki, Mang? Nomor yang beli. Kan nomor Mang, nyanan. Coba. Nyanan Mang ke WA nak lén terus nyawab. Sing men nak nyawab né lén berarti mémén tiang. Oh, kénten, Mang. Sampun, Mang. Sampun beli. Nggih. Mang kal kija jani né? Apa Masa beli kepo aja, harus saya kenalan suba kepo-kepo. Beli kan pang nawang mangkal tujuh, usan mang soal pedih-pedih. Nah, duh bo nawang urusan tiang, masih baru kenal tuh. Nyana mang kéngkén chat kén yang beli nah. Eh, ampura niki busan beli nak sing sengaja nabrak mang. Dados beli ngechat mang nan, nan. Suba sih yang ora busa, lén buat apa-apa tuh chat kén tiang. Beli kan sing nawang, beli kan takut masih. Nah, sawiréh kéto, suksema niki mang, lan ampura beli suba nabrak komang, tapi ten sengaja busa. Salam kenal nggih. Nggih, beli. Mang adang-adang nyén mulih. Nah, beli. Beli adang-adang masih mulih. Nggih, Mang. Jero, jero. Swastiastu, jero. Ah, inggih. Ci madan Putu dini, Ci? Nggih, tiang, jero. Pasti Ci don tagihan mai, Ci. Gak dini, nggih, Ci. Jero. Suksma, jero. Ada apa, Ci? Kéné, jero. Tiang mademenan niki jak nak luh. Nanging nak luh nika ten demen jak tiang. Tiang ngidih solusi niki. Nah, cenik gaé to. Jani Ci, nggak tuli jani. Bang jak mantra sih jani. Manjur, jero. Manjur gati. Kong kudu nak mai, pasti manjur. Sugro ong kakak, ong kekek, sugro ong kekek, ong kokok, om santi, santi, om sanggam, sugro. Niki, né jani. Né jani Ci kebang lengis. Né amun Ci melet, ané dua Ci kedenang. Wih, jeg sajan yo. Tuni di balai banjar cekek-cekek sajan luar-luar. Wih, sajan, aduh. Bu, montok-montok, aduh. Sing kuat ben néné. Jomblo ben 3 minggu. Ngomong-ngomong, itu lu demen aja. Bisa lu tadi. Ada malu. Si ada depan. Kan bukan dia pelet tuh, bereaksi apa sing sih, oh, gitu. Nyana malah bog-boge, nyana ci jak balia, nyana gitu. Oh, antia malu, benjep ge ngeliwat yo. Antia. Liwat, awas ada liwat. Mani baru ada yo ini, aduh. Eh, né, yo, né, sini, yo. Nah, nah. Beli Putu. Aduh, adi ganteng sajan né Beli Putu. Nanda bisa gén, kasih gén, Nan. Iya, yang ke warung. Oh, ke warung. Oh, Beli Putu majangin né. Né timpul-ngumpul jak timpal-timpal. Mani nalin aja. Oh, ayo, ayo, ayo. Yang ke warung tadi nah. Ada, ada, nah, nah. Nah. Hati-hati. Nanda, ini bukan sing demen jak yo. Adi jani demen dadi bukan jak yo. Ih, ganteng aja ningalin ini jani kok. Ih, jatuh cinta yang menang. Cocok iban jak yo. Masih apa nak yang demen? Yuk, yuk, yuk. Boleh bisa tuh kasihan nih. Nak aing aja nih. Tapi hebat cai no. Adi bisa kéto ditu ci main pelet kéto-kéto orahin tadi awak. Aja manjur aja nih si cai itu dak. Raga harus coba nih, pang ilang jomblo raga. Aja nih raga harus coba pokoknya ngalih bali ado tuh nah. Nah, sing kéné. Jadi rayakan malu ja. Oh, ini kado-kado. Kado-kado. Bubu siap nih, ayo rayakan meh. Rayakan ya, rayakan. Ih. Putaran pertama malu nih, hihi, melayang-layang di udara. Ini malu nah nih, alé. Nah, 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 nah. Swastiastu. Nggih, swastiastu. Yang ngrereh Komang, wénten Komangnya, Bu? Wénten, wénten. Mriki melinggih dumun. Nggih, makasih. Gus, sira wastan, Gus? Wastan tiang Agus, Mek. Oh, Agus. Nggih, ring dija melinggih? Tiang Baluk. Oh, saking Baluk. Nggih. Nggih. Sirané Komang bukan? Nggih, titiang tunangané Komang. Komang Sari. Pantes nggih. Nggih. Mang. Mang. Apa, Mék? Nah, léné ngajak tunangané, Agus nika adan. Nah, tiang, Mék. Antos nggih. Nggih. Kal kija nika melali, Gus? Ten, cuman nyari makan kan, Mék. Eh, Beli Dék, uling tuni. Sampun, Mang. Mang, adi kéto baju adi? Nah, sing apa, Mék? Ini, pengen pasang bas peteng. Emang da né kéto ngajak Mémék, Mang. Da né kati peteng, Gus, nggih. Niki baju kéto soalnya, Gus. Nah, sing apa, apa sih, Mék? Nah, nah, da ké kati peteng. Mas, nah, Gus, Kak, Gus pamit. Nah, nah, nggih, nggih, nggih. Nanti Mék elem malu. Elem iya tuh. Nah, sing perlu nawang. Nah, pesu, Mék. Cai tumbén nah. Iki kabarné? Baik, baik. Nggih, nggih. Baik aja nih, kéné. Ada oleh aku nih. Ada aja cai. Kéné perlu nih, ada perlu engké. Ada, ada, Mas. Aduh saja nih, bayaran nih, Bu. Ada bayaran. Aduh, aduh. 50 gé. Malu aja, tanggal 30 nah. Tapi kan kena, kena sepi kan perlu pipis maksudnya. Aku nih minjem angon makan 30. Jadi lebih lagi bedik 50 kita kok aku lebih. Namanya 30. Itu malu. Bo, bo, 30 nih. Ini tutup mulut 50. Oh, adi malah tutup mulut tadi. Nah, nah. Tuh nih, nih, nomor 13 nih. Oh, nih. Oh, nih, langsung sila. Nih, nih. Duduk aja di kamar, nih. Nih, tuh. Bu, dia rapi nih. Aman nih, Mang. Aman saja. Dia nak nawang. Nah, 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 Bu. Oke, Gus, lancar. Lancar. Makasih banyak, Mang, nah. Oke, Bro. Malu, Mang, nah. Nah, nah, pijek. Mula kéto nak matimpal ada. Nah, anu ini nah. Dah, Mang, nah. Nah, ayo. Dah, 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 dah. Ini satu kedai anak jumah. Yo. Sana, Gus. Ini ngelah nutup dokter, main, main. Enak, main. Permisi. Permisi. Ibu. Iya, ke dokter ini, Bu. Perhatian dulu, Bu. Tegak, tegak dulu. Tegak dulu. Aduh. Fokusan, Pak Des, fokusan, Pak Des. Aduh. Silakan, Pak. Nggih, niki wénten apa niki? Ini, Bu, anak tiang penyakitan basang, lebih mampu kan dia. Mudah-mudahan. Coba cek dulu, Bu, nggih. Oh, napi ya kira-kira? Yang takut niki tipes, nah, nah. Biar cara jani, ben ada penyakit DB itu. Coba cek dulu, nggih. Nggih, nggih. Cek sané becik nih, kalau yang waktu uang. Tenang, nggih, tenang, tenang. Yang mau jadi cek dulu, nggih. Enggalin deh, Bu, enggalin. Nggih, nggih, tenang. Nah. Oke. Nah, iya. Tolong, Dok, tolong. Niki tiang cek dulu niki, nggih. Kenapa niki, Adik? Nggak tahu, Dokter, sakit. Oh, tapi nggih, cek dulu. Becikan ngecek, Bu Dokter, mungkin pasien gue mudah mulih sakit, nah, Bu. Nggih, Pak, antos nggih. Enggalin, Bu. Yang kena mana tiang, Bu? Ampun, Bu. Lantas kebun Pak nggih. Nggih, malih kidik. No. Ya, periksa driki nggih. Nak basang sakit, Bu. Oh. Buat berarti, Bu. Apa nih anak tiang gerak ngomong? Lu panik gitu loh. Kéngkén ke, Dok, hasilné? Napi penyakit anak tiang, Dok? Sabar. Niki yang dulu mataken pidan nika terakhir anak ibu nika menstruasi. Ten uning nika, Bu, nggih. Soalnya ya tertutup gati nika ngajak tiang. Memangnya kenapa, Dok? Anggalin, Dok. Tiang wau nika meriksa wénten kejanggalan nika sedikit. Ini terus janggal uling kene, napi janggal nika penyakit? Sabar, sabar, sabar. Nah, niki anak bapak nika hamil nika. Napi, Dok? Nang kéné-kéné kan ngelah panak. Lacur ya. Eh, tenang raga, Nyai, tenang raga. Bapak tenang, tenang, beli uling dulu, tenang, tenang, uling dulu. Ini kan jalan hidup ada yang penting. Maaf. Itu aja pasang. Ih, ada ngeling, adi. Nyai melingin Nyai, ha? Nyai melingin Nyai. Eh, saja Nyai beling. Eh. Ijo Nyai cara kéto. Nyai melingin Nyai. Wah, di jalan sing ajak-ajak bapak. Coba jelas. Beli, ayo beli. Nanti kéné macanda. Ini masa depan panak, nih masa depan panak. Mana ya bawa boboran beling. Saja Nyai beling, ah. Nawang ya, Mbak, nawang nih. Iban busa sing ningehang munyin dokter. Ah, benar ini. Ah. Sing ningehang munyin dokter, ah. Adi bisa banget iban Nyai beling. Dong Nyai belingin Nyai lah, ah. Nyai, sing dalam ini kayak apa, Nyai? Nah, ibu-ibu ini mereka kata ibu itu. Nyai, ah. Né jelema né mai to. Alih-alih ngrit leman malu telepon ngrit. Agus to, né uli baluk to. Eh, telepon malu ngalin. To pang ketemu jak bapa né. Telepon to, telepon. Telepon. Jani telepon, jani jelema né melingin Nyai to nah. Ngalin telepon. Né, mémén, apa mémén né? Né. Misi paket apa Nyai to? Misi. Misi nakon-nakon paket nah. Halo. Konden, Bu. Wat gati ngangkat. Saja. Ya ampun. Mesti bertanggung jawab to, nah. To Nyai ajak celep-celepang. Engkena bertanggung jawab nek yo kena ngangkat telepon. Halo, Bli Gung, Swastiastu. Halo, Swastiastu. Engken, Mang? Bli Gus dija né? Bli Gus jumah né, Mang. Ada kenapa, Mang? Yang begitu ketemu, Bli Gus. Penting. Iya, di nadak kéné kok Mang ajakin ketemu. Penting kenapa né, Mang? Ada masalah apa? Penting, Bli Gus. Tuh dah, Komang, penting kenapa? Yang beling, Bli Gus. Apa? Komang beling? Komang dene bercanda kéto ngajak Bli Gus. Kan tunan main. Bli Gus. Bli Gus bisa mai ke jumah yang nah, kan tiga. Ngalih kedua. Nah, nah, jani Bli Gus kemo. Nah. Bisa ya jelema to, Mang, adi sing teko-teko. Ini Bu Gede Gajah nih ngajak bapak. Swastiastu. Oh, mémé kan miang kamu. Oh, ini jelema. Mémé. Mémé, mémé. Sing sedo, Mé. Mai, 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 mai. Tegain, yuk, tegain. Napi nika, Bu? Woi. Oh, ni jelema né melingin Komang, ni jelema né. Napi nika, Pak, tiang sing ngerti, Pak. Aduh, sok-sok sing ngerti, mai malu negak dikit. San Komang nunas tiang mai. Nah, mai malu negak, mai jeda dua mai. Pang pragat masalah. Muanan cara nak sing bersalah. Negak, negak malu jadi ni, negak, negak. Negak, negak, negak. Negak. Adi bisa beling di Komang ni kira-kira. Tiang nak sing masuk masih, Pak. Tiang nak ngasanin, tiang sing masuk di tengah, Pak. Apaan sing masuk? Kéto, Gus, kéto, Pak. Oh, lamun suba jaan sing bo masuk. Men jani bo keadaan kéné, kéngké jani tanggung jawab Gus né sebagai gelan koné. Nah, yén Komang mula saja beling nika Gus né melingin, nah Gus nyak tanggung jawab nika, Pak. Eh, Komang. Saja Nyai. Nyai, Bo. Nyak sing nawang kiki busan di dokter, nak bapak ja mémék ning. Nyak nganten nyak. Nan. Jam moné-moné né nganten. Jani alih suba keluarga Gus né dija né. Jani tundén bo pragata ajak bo Komang né. Mai mémé jak bapa milu jani. Jah mai pragata. Mai pragata jani pang benah. Nyak guguran, nyak nganten bo. Yang nak takut masih mék, Pak. Yang nak ngitungang jaan gé. Coba nak mula jaan malu. Baru kéweh né di. Aduh, apa nih, Pak? Toto tinggalin deh adin Nyai. Adin cai beling nih. Mampu nih, Mang. Beling adin cai nih. Nyi melingin nih. Ih, kingkina adin waké. Adi kéweh wanena deh. Nah, jani, jani nih. Ampura nika beli. Tanggung jawab cai di sini. Ampura. Masa wira bapak ngomong gitu, saya nyak tanggung jawab beli. Ya suba ini pang sing makelo kéné né. Dikalih bo orang tua ini pragata bo langsung kéngké benah né. Oke. Jangan berangkat jalan né. Mai, alin né Nyai bangun. Alin nah. Lambat. Ngalih, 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 ngalih. Ngalih, ngalih, ngalih. Ngalih. Baru aja jalan. Mék. Cir ramo tuh. Mék. Apa dah? Kéngkén dah dirame-rame kéné. Kéné, Mék. Né, Bu. Apa ngalih nah? Né. Né panang ibu né, yo. Adi ngelet kéto. Eh, benar ngomong. Panang ibu niki sampun salah. Nggih. Né, né panang tiang né belingin aja, yo. Apa? Cai melingin anak. Cai nak buang, nggih nak boya. Kéngkén jani né. Yang nak sing masa masih, Mék. Sing masa, sing masa lagi jani, Bu. Men kéngkén jani panang anak né. Nah, yang mula saja Komang Sari beling. Ya bapak nyak mémék yo nak sing terima masih daripada yang sing bertanggung jawab. Harus tanggung jawab pokoknya. Harus tanggung jawab lah, Gus. Nah, nah, negak, baru negak, baru omongan lu. Negak, negak. Ini, negak. Jujur, dia negak. Ih. Nah, jangan negak. Komang nih. Mai ini nak mai kemu tuh, tuh, panggawa matu tuh. Panggawa matu tuh, gitu, beban matu tuh, ramah, gitu. Salah keden nih. Men kéngké jani keputusan né Gus jak ibu né, kéngké jani keputusan. Nah, jani yang ngidih pelih jak bapak jak ibu. Yén panak tiang lah pelih, nah, gara-gara panak tiang nika panak bapak suud masuk. Nah, lanjutin ke suba né ke jenjang né lebih lanjut. Ih, kéngké jenjang lebih lanjut, Bro. Yén pelih kan mula saja pelih. Yén ngidih pelih kan tadi pelih deh idih sing kena minum tamu né. Eh, bapak batis, Bu. Ulun batis. Batis bapak né kéngké. Umah, umah raga. Panak, panak dia. Kéngké jadi Gus. Adi cek. Kéngké bapak né. Eh, kéngké sing garing. Iya, di gitu, di. Sing tadi gitu. Nah, jani kéngké ada masalah. Nyak aja. Nyak kéngké maksudné. Pragata panak tiang né, masa debang kéné ah. Nah, yén ia pun nyak kan pragata. Ya, jani kan ibu, jani ibu sebagai orang tua gitu. Nah, yang kan setuju-setuju kan, yang bapak ya ibu setuju. Nah, bapak dulu melihat mémén tiang. Tiang né salah, nah tiang nyak bertanggung jawab. Yang nyak masih nyuang panak bapak Komang Sari. Kéto nah, nan suba kéto kan. Itu kan bagus, kan? Bagus, suba. Bagus, ibu. Bagus, gitu, ibu. Sing nyak nganten kok mémé kéngkén. Dung nyén undang. Eh, nyén undang nyai jaan, nyai nyai celepang lo. Coba di jaan sing ingat. Coba di jelek baru. Mai dini nganten nak jaan dini. Né lo ibu né baik né. Nah, jani yén suba kéto, alih jani duasa ayu jani malu. Enak kan, Bu? Ibu. Wah, né tep kéto. Dikit lah. Bapak lah banyak. Oh, nak yo musim, jani musim kawin né. Apa, Bu, ngomong? Bisa ngalih dewasa bapak né. Dini tuh, tuh tanggal 4 tuh purnama. Film tuh. Oh, né purnama. Bapak kéngkén lagi maca kalender. Tanggal 19. Oh. Cegah apa yo tuh gedé basang tuh. Sing, né bin paek né lo. Né bin paek né. Bin bulan pitung dina né. Né mula duasa nganten né. Mula cocok. Berarti kira bin kudang minggu dong. Bin 2 minggu. Kanggoang pragat sibak deh, kanggoang dua misi magenep, yang penting nganten. Nah, yang sah. Nyak né, nyak san tanggal 19. Nah, yén Bapak tuh setuju. Iya kan mula setuju. Pang kita urusin jumah. Mesti nanti yang gue. Bapak di gitu sih. Nyén undén beling? Nyén undén Nyai beling? Nah, janto. Nah, nah, terus Bapak nawang masih. Ini kan beban calon mantu mémék né. Eh, jigian niki bukti. Nah, nah, mundur ké malu. Né bakso bu pragat. Jani nak masan bola adil, jangan paingan loh. Nah, suba lan suba gitu. Ya, nama lu teh yo. Nah. Aduh, nah, tuh suba misi téh nah. Ngalih pinjeman ibu, ibu manis. Ah. Baru ngerayu-ngerayu ibu tiang. Nah, Pak nak ngasanin mesti ngudul cara bos gitu. Ya, ya. Pokoknya tanggal 19 nih. Iya. Inget aja nah tuh. Angwa pragat sibak. Ani melah-melah aja adén beli nah. Nggih, nggih. Ayo sing bisa nyampat nih, sing bisa nyakan. Apa mimi mimi? Nah, dininya nah ajaib. Nah, kali ini subuh nih bu waktu nih bu jam apa? Punya ini mau apa sih nih? Iya, di minum, minum, ayo. Jangan-jangan nih. Ayo, Mas, subuh minum mulih. Saya mulih. Ini malu ya dininjau. Oh, Mang, bin cepok, gén. Bin cepok, bin cepok, kengke dong tuh anak kembar. Nah, nah, kali ini mulih. Ini buat enggak? Aja dulu. Ini, Pak, ini, Pak. Ini, ini, ini. Ini, Pak. Ampura nih. Ampura tiang galak-galak niki terlalu emosi. Bu, pamit, Bu. Iya. Ya. Iya, iya.